Enkosini. Haleluya. Amen. And bonke bafa abazalwane bami. Hallelujah. Kungasimnandi. Haleluya. Yes. Khumbula uJohani aboshiwe bazalwane bami, inkosi uFaro ijabulile ukuthi imbambile uJohani kodwa yayingafisi ukumbulala. Haleluya. Lapho ahleli inkosi uFaro yenza umcimbi, haleluya, wokubonga ukuthi ihlanganise iminyaka ethize bazalwane bami. Haleluya. Isawenzile lowo mcimbi, yavela indodakazi yenkosi uFaro. Yadansa kwaba mnandi, uFaro wajabula. Lapho selajabulile uFaro, uFaro uthembisa indoda, haleluya, indodakazi yakhe uthi, "Bheka ndodakazi yami, ngendlela ongijabulise ngakho, bengicela ukuthi cela noma yini, haleluya, ngiyakukwenzela." Haleluya, haleluya. Kukuhle emcimbini, idensile intombazana, kodwa uFaro wayithembisa wathi, "Cela noma yini, ngizokukwenzela kona." Inkosi uFaro yayicabanga ukuthi mhlawumbe uzacela iplazi. Inkosi uFaro yayicabanga ukuthi mhlawumbe uzacela imali njengami nawe uma sikhuleka sinkosi sinikele sibe semabhiliyonela. Sibe rich. Ya, ucabanga ukuthi ngicela imali ngoba inkosi inemali, or ngicela 1000 yenkomo ngoba uFaro wayenazo lezo nkomo. Kodwa ke kwenzeka isimanga ngoba uJohane wayekratshe umkaFaro lo amthethe ngendlela engasimthetho. Haleluya. UmkaFaro, umuntu, indodakazi yagijima ithi, "Ma, ngendlela ubaba ajabule ngakho, ngidense ngakho, uthi ngicele noma yini kuye uza kungenzeka." Haleluya, haleluya. Enkosini. Umama wathi, "Cela ikhanda kaJohane leli amthandayo lo amvalele amthandayo, cela ikhanda lakhe ngoba ungikhulume kumbi lo." Amen, amen. Uchaza abafundi bakaJesu ukuthi bahlupheka kanjani. UFaro ulindele umntwana azokuqela, umntwana uza nesitsha usiphethe. So uthi, "Baba," uthi, "sengicela noma ngiyini, ngicela ubaba bafake ihloko yakaJohane." Amen. Lithi lenkosi uFaro wezwa ubuhlungu obukhulu azangabuzwe emhlabeni, fanele kwaba nkulu, kodwa ngoba usenzile isithembiso bazalwane, wakwazi ukuthi ikhanda kaJohane liqundwe, lifake isitsheni, umntwana alithatha lise kumamakhe. Amen. Kwakwenza njani? Amen. Ukuthi umoya kaSathane ukuthi usebenza njani naye lo mama wakwenza nesidalo, kodwa bamnikela bathi, "Manje njengoba nomama ulifuna, asesisipho salo mntwana." Umntwana athi othokhala Johane uyalisa mama ukuthi mama ithi ngicela ikhanda anali. Haleluya, haleluya. UFaro wezwa ubuhlungu. Ngicela ukuthi ofundayo angibhekele encwadini bazalwane. Esengiqala ukuthi abafundi bakaJesu uma bakuhamba emhlabeni zange kube mnandi, nathi asikezohamba kumnandi. Incwadi yawubheke lapha. Haleluya, haleluya. Hallelujah.